Shalom broeders en zusters. Yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Die geliefde in Jezus Christus. Tuhan kita selalu memberkati kita. Onze God die zegen ons altijd. Bahkan Tuhan kita selalu bersama kita. Zelfs onze God is altijd met Bahkan ons. perlindungan kita ada di dalam tangannya, saudara-saudara. Zijn bescherming is in ons. Heer. Amin, saudara-saudara. Amin broeders en zusters. Dan itu mari kita siapkan hati kita Laten we ons hart klaarmaken untuk memuji dan menyembah Dia. om hem te loven en te Karena prijzen. itu kita katakan Allahku dahsyat. En daarom zeggen wij, Katakan Allahku dahsyat. onze God is buitengewoon. Sorak-sorak di hadapan Tuhan. Laten we juichen voor hem. Allahku dahsyat. Haleluya. Haleluya. Allahku dahsyat berkuasa. Seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Allahku dahsyat berkuasa. Seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Dari utara ke selatan, amin. Terdengar pujian bagi Allah. Dari barat sampai ke timur, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Kemudahannya disaksikan, kebesarannya diciptakan. Yesus, Yesus, nama Yesus, nama Yesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu. Dari utara ke selatan, terdengar pujian bagi Allah. Dari barat sampai ke timur, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Kemuliaannya disaksikan, kebesarannya diciptakan. Yesus, Yesus, nama Yesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan namamu, tinggikan namamu, tinggikan namamu, tinggikan namamu, Allahku dahsyat. Allah kita dahsyat, amin. Kita bisa katakan hirik preri krotenang. Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hirik preri. Preri krotenang. And heart willing to pay.
Trots du med vän, vad här träs, när det traff, ett tradis och stark. Erik Persson Erik Persson Erik Oh haleluya, sungguh kami mencintai Engkau Tuhan. Wij houden van u, Heer. Karena kasih-Mu Door uw liefde, yang tidak pernah menjatuhkan kami Bapa. die ons nooit verlaat. Bahkan Engkau selalu membangun kami. En u bouwt ons altijd op. Setiap hari Iedere dag weer. perlindunganku ada di dalam tangan-Mu Bapa. Mijn bescherming is in uw handen, Pada waktu Heer. aku bangun, Als ik opsta, pada waktu aku bernafas, als ik adem ga halen, bahkan sampai aku tidur lagi. totdat ik zelfs weer ga Terus slapen. perlindungan kami ada di tangan-Mu. Uw bescherming is in ons, Heer. Sungguh kami ingin menyanyi kepadamu Wij willen zo graag voor u gaan zingen, dan Heer. menyatakan Tuhan, En om te zeggen I love you Lord. hoeveel wij van u houden. I love you Lord. For your mercy never failed me. All my days I've been held in your hand. Moment that I wake up until I lay my head, I will sing
kami kepadamu Tuhan. Dit is onze lofprijs naar u Tanda toe, terima Heer. kasih kami kepadamu. Als teken van onze dankbaarheid. Dan pada hari ini Tuhan, En vandaag, Heer, kami ingin memasuki perjamuan kudus. gaan we de avondmaal in. Setiap kali kami mengingat Engkau, Wij herinneren iedere keer aan u, Heer. bahwa kami ada dalam perlindungan Engkau. Dat wij in uw bescherming zijn. Karena kasih-Mu Tuhan. Door uw liefde, Heer. Karena pengampunan-Mu. Door uw vergeving, Heer. Karena kuasa-Mu. Door uw kracht. Nyata di dalam hidup kami. Is te zien in ons leven. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Heer. Terima kasih Yesus. Dank u wel, mijn Mari Jezus. saudara-saudara kita siapkan Broeders perjamuan en kudus. zusters, laten we de avondmaal even gereed houden. Yesus Tuhan penolong hidupku, Kau tuntun jalanku di jalan, Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus Tuhan, Yesus Tuhan penolong hidupku, tuntun jalanku di jalan-Mu, pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesus, ku percaya padamu, kuasa-Mu nyata di hidup. Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesus, ku percaya padamu, kuasa-Mu nyata di hidupku. Yesus, Kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karya-Mu. Yesus, ku percaya padamu, kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu nyata di hidup. Kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu nyata di hidup. Kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu nyata di hidupku. Haleluya, haleluya. Mari kita angkat roti ini tinggi-tinggi. Laten we dit brood hoog opheffen. Kuasa-Mu nyata di dalam kehidupan kami. Uw macht is te zien in ons leven, Heer. Kami mengucap syukur kepadamu. Wij danken u, Heer. Firman-Mu 1 Korintus 11 ayat 24. Uw woord in 1 Korintiërs 11 vers 24. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. De dankzegging uitsprak. Ia memecah-mecahkan dan berkata, Het brak en zeide, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. dit is mijn lichaam voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit tot u, tot mijn gedachtenis. Mari kita makan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laten we het eten in de naam van Jezus Christus. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan Tuhan. Laten we ook dit beker heel hoog opheffen voor de Heer. Demikian juga ia mengambil cawan
Evenzo ook de beker. Sesudah makan lalu berkata, Nadat de maaltijd afgelopen was en hij zeide, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya. Doe dit zo dikwijls gij die drinkt Menjadi peringatan akan aku. tot mijn gedachtenis. Mari kita minum di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laten we dit drinken in de naam van Jezus Christus. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we God even danken. Yesus kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karyamu. Yesusku percaya padamu, kuasamu Tuhan, kuasamu nyata di. Katakan satu kali lagi, Yesus kau sungguh besar, ajaib sempurna dan mulia karyamu. Yesusku percaya padamu, kuasamu Tuhan, kuasamu nyata di. Kuasamu nyata di. Kuasamu Tuhan, kuasamu nyata di. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk pagi yang indah ini bersamamu. voor deze hele mooie ochtend met u. Terima kasih kalau kami boleh mengadakan perjamuan kudus pada hari ini Tuhan. Dank u wel dat we vandaag de avondmaal mogen meemaken met u, Heer. Karena kami tetap ingin mengingat akan Engkau Tuhan. Omdat wij u steeds willen herinneren. Dan kami percaya kuasa perjamuan kudus ini sangat luar biasa. En wij geloven de kracht van deze avondmaal, dat is buitengewoon. Yang sakit sudah disembuhkan. Degenen die ziek zijn, die zijn genezen. Yang miskin diperkaya. Degenen die arm zijn, die wordt verrijkt. Yang sedih sudah diberi sukacita luar biasa. Die verdriet hebben, die krijgen dus blijdschap. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Anugerah-Mu yang besar bagi setiap kami. Uw genade is zo groot voor ieder van ons. Kami ada sebagaimana kami ada karena Engkau Yesus. Wij staan hier voor u, Heer, omdat u dat zo wil, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Biarlah firman-Mu yang ditaburkan di tempat ini boleh menjadi rema di dalam kehidupan kami. Dat het woord die zo dadelijk gezaaid wordt, dat het dus een voorbeeld mag zijn in ons leven. Boleh membangun setiap rohani kita. Amin. En ieder van ons ziel kan opbouwen. Kami mau membuka hati kami Wij willen ons hart openen untuk roh-Mu yang kudus, untuk firman-Mu yang kudus. voor de Heilige Geest, voor uw heilige woord. Karena Engkau saja yang dapat merubah setiap kehidupan anak-anak-Mu. Alleen omdat u degene bent die alleen ons kan veranderen. Terima kasih kalau hamba-Mu boleh diberi kesempatan untuk menyampaikan firman-Mu. Dank u wel dat uw dienstknecht de kans krijgt om uw woord te gaan zaaien. Itu juga hanya karena anugerah-Mu. Dat is ook alleen maar door uw genade. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Kami mau menyiapkan hati kami. Wij willen ons hart even Di klaarmaken. dalam nama Yesus, In de naam van Jezus kami berdoa dan mengucap syukur. hebben we gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. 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 Yes. Luar biasa Tuhan kita, amin. Onze God is buitengewoon. Amen. Yes. Kita sangat bangga kalau kita mempunyai Tuhan seperti Yesus kita, amin. We zijn heel erg trots dat we een Jezus hebben net als Hij. Amin. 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 Ya. Kita tahu 2 of 3 bersekutu di dalam namanya, Wij weten 2 of 3 personen vergaderen in zijn naam. Dia ada di tengah-tengah. Is Amin. Hij in ons midden. Amen. Ya. Mari kita mau buka Yohanes 4.
Laten we openmaken Johannes 4. Ya, saya mau baca ayat 7 sampai 8, Ik wil sampai eerst 9. Ik wil eens lezen vers 7 tot 9. Ya, ya kita tahu Yohanes 4 ini adalah berbicara tentang Yesus berbicara dengan Samaritanse vrouw. Het gaat over Jezus die praat met de Samaritaanse Ja. vrouw in Johannes 4, vers Ja. 7. Kita tidak akan membaca semua. Ik zal dus niet alles gaan lezen. Saya mau baca yang ayat 7 dan 8 dulu. Ik ga eerst even vers 7 en vers 8 lezen. Silakan. Di bahasa Belanda. Er kwam een vrouw uit Samaria om water te putten. Jezus zeide tot haar, geef mij te drinken. Want zijn discipelen waren naar de stad gegaan om voedsel te kopen. 8. Heb ik al. Oh, udah? Ya, oke. Di sini dikatakan ada seorang perempuan yang menimba air, tentunya yang Samaritan vrouw itu, Hier werd gezegd dat er een vrouw uit Samaria water zat te putten. ya. Dan jelas coba ayat 9-nya, saya minta juga ayat 9-nya biar jelas. Vers 9, dat het duidelijker Ja. wordt. De Samaritaanse vrouw dan zeide tot hem, hoe kunt gij als Jood van mij een Samaritaanse vrouw te drinken vragen? Want Joden gaan niet om met Samaritanen. Saya mau tekankan yang di bawah, sebab orang Yahudi tidak bergaul dengan orang Samaria. Ik wil nog een keertje benadrukken, de laatste zin, want Joden gaan niet om met Samaritanen. Waktu saya renungkan firman ini, Toen ik over dit woord ging nadenken, sebenarnya Tuhan Yesus mengajar kita eigenlijk heeft Jezus ons de les gegeven untuk kita mau keluar dari ke zona kenyamanan kita, dat wij dus eigenlijk eruit moeten komen uit onze gewoonte. ya, uit the box kita bilang gitu. Ja, Kita dus wij mau moet- uitbreiden. Ja, wij moeten dus uitkomen van onze prettige zone, zeg Karena maar. yang dilakukan Tuhan Yesus ini bukan hal yang biasa. Want dat wat Jezus heeft gedaan is niet gewoon normaal iets. Yoden tidak boleh berbicara dengan orang Samaria. De Joden mogen niet omgaan met de Samaritanen. Tetapi karena kasihnya, dia Maar- ajar kita Maar door zijn liefde geeft hij ons dus de les untuk bisa keluar dari zona kenyamanan kita ini. dat wij dus uit onze schild moeten gaan kruipen Ja. om andere mensen lief te hebben. Kita akan lebih mudah bergaul dengan orang-orang lingkungan kita, benar? Wij moeten dus makkelijker kunnen omgaan met de mensen om ons heen. Tetapi Tuhan mengajarkan kita untuk bisa juga bergaul dengan orang-orang yang justru tidak senang sama kita. Nah, Maar God geeft ons eigenlijk de les om ook met andere mensen wat wij dus niet zo prettig vinden om te gaan. ya. Tuhan bilang kalau kita berbuat baik dengan orang yang baik kepada kita, itu gampang. Ja. God zegt tegen ons, als wij goed zijn tegenover mensen die goed voor ons zijn, dat is makkelijk. Tetapi justru kita harus berbuat baik terhadap orang yang jahat of membicarakan kita. Maar wij moeten juist omgaan met degene die eigenlijk ons gaat kwetsen. Gak gampang. Dat is niet makkelijk. Sampai detik ini pun saya harus memaksa diri saya untuk bisa melakukan itu. Tot op dit moment moet ik me ook gaan dwingen om dat te gaan doen. Karena saya masih manusia biasa. Want ik ben ook nog een gewone normale mens. Karena saya masih ada gevoelens. Want ik heb ook nog mijn gevoelens. Ya, tetapi Tuhan ajarkan untuk kita keluar dari zona kenyamanan kita ini. Maar God leert ons om uit te komen uit onze beperkingen, zeg maar. Ya. Itu yang Tuhan ingin ajarkan ke setiap anak-anaknya. Dat is iets wat de Heer aan al zijn kinderen wil gaan vertellen. Karena kita ini dibilang apalah terang tuh dan garam dunia. Want wij zijn eigenlijk het licht en het zout van de wereld. Ya, tapi kalau kita tidak mau melakukannya, tidak memberi contoh, bagaimana orang lain bisa tahu? Maar als wij dus geen voorbeeld zijn, hoe kunnen de anderen dat dan weten? Ya kan? Kita disakiti, kita dibicarakan negatif tentang kita, tapi kita harus tetap berbuat baik kepada orang itu.
Men roddelt over ons, maar wij moeten toch tegen die persoon goed blijven. Itu nggak gampang. Dat is niet makkelijk. Apalagi kita tahu orangnya ini loh, dia. En vooral als we weten dat dat die persoon is die Ini over ons tapi gaat kita roddelen. berhadapan dengan dia, kita tidak bisa marah gitu loh. Maar voor die persoon kunnen we dus niet boos worden. Saya nggak suka kelakuannya, tapi orangnya kita nggak bisa benci. Ik vind dus dat wat die persoon doet niet leuk, maar die persoon haat ik dus niet. Siapa saya? Wie ben ik? Saya juga Tuhan Yesus juga menolong saya, redden saya. Jezus heeft mij ook gered. Saya tidak lebih baik dari orang-orang lain. Ik ben niet beter dan de anderen. Tetapi Tuhan ajar di sini waktu saya renungkan, iya benar juga. Uit the box, uit breiden, begitu Tuhan Maar mau. God heeft ons dus geleerd met deze zin dat wij dus uit onze schuld moeten gaan komen. Uit onze schulp moeten gaan komen. Ja. Benar? Ja. Ya. Apa yang kasarnya mungkin dunia bilang rar gitu, kita harus lakukan. Gitulah. Misschien dat de wereld zegt, wat is dat een vreemd iets, maar dat moeten wij dus gaan doen. Ya. Kalau dunia bilang kamu bodoh, ngapain orang itu kamu kasihi? Want de wereld die zal zeggen van jij bent dom, waarom heb je die persoon lief? Tetapi ini dia uit the box gitu. Maar dat is het, wij moeten een bijzonder iemand zijn. Jadi ini yang yang Tuhan ingatkan kepada kita semua anak-anak. Dus dit is eigenlijk iets wat God aan ons, aan zijn kinderen laat herinneren. Sekarang coba saya kembali ke Yohanes 4, 16 sampai 19. Ik wil weer terug naar Johannes 4, vers 16 tot en met 19. Sebenarnya saya mau berbicara tentang bahwa de waarheid itu akan bevrijd ons, begitu. Ik wil eigenlijk zeggen dat de waarheid ons gaat bevrijden. Ya, kita tahu kita harus keluar dari tadi ya, zona nyaman kita. Dus wij moeten eigenlijk uit onze zone, ja, Comfortzone, ya, comfortzone keluar. eruit Nah, komen. sekarang ini, de waarheid ini. Ayat 16 sampai dengan 19. Vers 16. Hij zeide tot haar, ga heen, roep uw man en kom hier. De vrouw antwoordde en zeide, ik heb geen man. Jezus zeide tot haar, terecht zegt gij, ik heb geen man. Want gij hebt 5 mannen gehad en die gij nu hebt, is uw man niet. Hierin hebt gij de waarheid gesproken. Ya, dalam hal ya ya sampai nanti ya 18 dulu kembali ke Balada ya. Dia katakan di sini dalam hal ini engkau berkata benar. Vers 18. In dit geval hebt gij de waarheid gesproken. Kenapa? Di sini perempuan ini berani jujur. Dit moment, die vrouw is dus heel eerlijk. Dia eerlijk, memang ini keadaanku. Ja, dus zij is heel eerlijk, want dit is mijn toestand op dit Ini de moment. waarheid yang aku ada. Dit is de waarheid waar ik dus in zit. Dan inilah kebenaran yang harus juga kita miliki. Kita tidak usah berbohong-bohong gitu. En dat is ook de waarheid die wij eigenlijk moeten hebben. Wij hoeven niet te gaan liegen. Ya, karena kalau kita berkata dengan kebenaran itu akan membawa damai dan sejahtera di dalam kita. Als wij dus de waarheid gaan zeggen, dat geeft ons vrede. Kalau kita harus berbohong, menutupi segala sesuatu, pasti hati kita tidak tenang. Als wij dus moeten gaan liegen, dan is ons hart dus we hebben geen vrede in ons hart. Ya, semua kita pernah ngalamin itu sebelum bertobat, saya rasa. Dat hebben we allemaal meegemaakt voordat we bekeerd zijn. Ya, kita bohong sana, bohong sini. Wij liegen hier en wij liegen daar. Ya, bahkan kepada suami saya aja saya berani bohong. Zelfs tegen mijn man durf ik zeg maar te gaan liegen. Akhirnya saya tidak bisa tidur. Uiteindelijk kan ik niet slapen. Ya kan? Karena saya mau menutupi. Tapi kebenaran itu pasti dinyatakan oleh Tuhan. Maar de waarheid zal boven water komen. Jadi kita diajar untuk mau berkata tentang kebenaran. Dus wij werden geleerd om eigenlijk de waarheid te kunnen spreken. Itu harus dioefen terus itu. Daarin moeten we dus iedere keer gaan oefenen. Ya, harus dipraktek terus sampai kita dipanggil Bapak, bilang. Dat moeten we dus doorpraktiseren totdat we naar huis geroepen worden door onze Heer.
Karena kebenaran itu yang akan memerdekakan kita. Want de waarheid zal ons dus bevrijden. Coba ayat 19-nya. Vers 19. De vrouw zeide tot hem: Heere, ik zie dat gij een profeet zijt. Di situ perempuan itu melihat bahwa apa yang dikatakan Yesus itu adalah benar. Daar zag die vrouw dat wat Jezus dus zei, dat het waar is. Yesus tidak tahu tentang perempuan, tapi karena dia Tuhan, dia tahu apa yang dilakukan oleh perempuan ini. Jezus wist wat zij dus gedaan heeft, die Ja. Samaritaanse vrouw. Jadi apa yang kita lakukan, Dus dat wat wij doen, apa yang kita pikirkan, dat wat wij dus erover na gaan denken, apa yang kita perkatakan, dat wat wij zeggen, Tuhan tahu semua. God weet dat alles. Makanya saya tidak takut kalau orang roddelen of negatif praten tentang kita. Dus ik ben ook niet bang als mensen gaan roddelen of negatief gaan praten over ons. Karena saya tahu kebenaran pasti akan dinyatakan. Want ik weet dat de waarheid boven water zal komen. Tuhan lihat semua. God ziet alles. Saya bisa bohong kepada Bapak dan Ibu di sini. Saya bisa bohong. Ik kan tegen jullie allemaal gaan liegen hier. Tetapi saya tidak bisa bohong kepada Tuhan. Maar ik kan niet gaan liegen voor de Heer. Ya. Tuhan ada di mana-mana. God is overal. Jadi kebenaran itulah yang bisa memerdekakan kita. Dus de waarheid kan ons bevrijden. Kita tidak usah menunjuk satu dengan lain. Tidak Wij perlu. moeten niet die of die gaan aanwijzen. Ya. Kadang-kadang saya tidak pernah mencari nih contoh untuk tahu bahwa kami bijvoorbeeld dibicarakan. Itu kami tidak pernah mau cari hal itu. Ik wil dus ook niet te weten gaan komen wie over ons gaat roddelen. Begitu contoh ya. Contoh. Bijvoorbeeld. Tetapi pada waktunya ada orang sendiri yang datang dan menceritakannya. Maar op de goede tijd dan zal er iemand komen om daarover te gaan vertellen. Kan? Dan kebenarannya itu akhirnya dibukakan. En de waarheid komt dus boven water. Kembali lagi Ulangan 14 ayat 14. We gaan terug. Yang nggak usah dibuka. Exodus ya. Ulangan dus. Deuteronomy. Keluaran. Oh, keluaran deh. Keluaran. Ya, bukan Ulangan, Keluaran 14 ayat 14. In Exodus 14 vers 14. Exodus ya Pak. Boleh dibuka? Laten we even openmaken. 14 ya. Keluaran ya. Exodus. Dikatakan apa di sini? Jelas. Tuhan akan berperang untuk kamu dan kamu akan diam saja. De Heer zal voor u strijden en gij zult stil zijn. Karena kebenaran itu ya yang menolong kita. Omdat de waarheid ons dus helpt. Jadi kita tidak usah cari-cari bingung apa sih, nggak usah. Dus wij hoeven ons niet te bevrezen, wij hoeven dus ons niet bang te maken. Yang siapa sih yang ngomong siapa? Nggak Wie heeft usah. dat gezegd en wie heeft dat gezegd? Tuhan akan kalau Tuhan yang berperang lebih mantap. Amen. Als de Heer voor ons gaat strijden, dan is het. Kita nggak usah ngapa-ngapain. Wij hoeven soalnya. echt niks te gaan doen. Ya. Ya. Tetapi kalau kita mau firman ini berhasil di dalam kehidupan kita, Maar als wij willen dat dit woord in ons leven succes zal zijn, berarti kita harus juga mencari kebenarannya. dat betekent dat wij dus ook zijn waarheid moeten gaan zoeken. Kita tahu Matius 6 ayat 33, Wij weten van Mattheüs 6 Ja, kan? vers 33. carilah dulu kerajaannya dan kebenarannya. Zoek eerst Koning. de koninkrijk van de Heer en de rest zal u gegeven De worden. waarheid en zijn waarheid En dan zijn waarheid. kebenarannya, Zijn waarheid en maka semuanya akan ditambahkan. Mattheüs 6 vers 33. Maar zoek eerst zijn koninkrijk en zijn gerechtigheid en dit alles zal u bovendien geschonken worden. Itu aja tujuan kita, cari aja dulu kebenarannya, cari the waarheid van Dit is de- eigenlijk onze doel.
zoek eerst voor zijn waarheid. Ya. Nanti Tuhan sendiri yang akan menolong kita. De Heer zal ons verder gaan helpen. Amin. Amen. Tuhan kita tuh Tuhan luar biasa loh. Onze God is een buitengewone God. Tuhan kita nggak usah tolong. Onze God hoeven wij niet te gaan helpen. Ada percayaan kan orang, saya bilang ya, saya nggak suka kepercayaan lain yang harus ditolong Tuhan, ya kita punya Tuhan nggak usah ditolong. Er is een andere geloof die zijn God moet gaan helpen. Maar onze God hoeven wij dus niet gaan helpen. Justru Dia yang menolong kita. Hij gaat ons helpen. Kita tidak usah bikin apa-apa, Tuhan yang tolong kita. Wij hoeven helemaal niks te doen. Onze God die helpt ons. Mantap kan Tuhan kita. Dat is buitengewoon. Ya, Tuhan Yesus kita luar biasa, amin. Onze God is buitengewoon. Amen. Oke. Johannes 8 ayat 32. Johannes 8 vers 32. Yes. En gij zult de waarheid verstaan en de waarheid zal u vrijmaken. Kebenaran itu akan memerdekakan kamu. De waarheid zal u vrijmaken. Jadi kita yang harus mau kan mengikuti kebenaran itu toh. Dat betekent dat wij moeten willen om die vrijheid te gaan zoeken. Kita tidak bisa menyalahkan pastor of siapapun itu kalau kita tidak bisa bertumbuh dalam rohani kita. Wij kunnen onze pastoor en zo niet de schuld geven als wij geestelijk niet willen gaan groeien. Segala sesuatu itu harus kita sendiri yang mau lakukan. Alles wat wij willen, moeten wij eerst zelf gaan doen. Opwekking begint bij jouzelf. Amen. Seringkali kita menyalahkan orang lain kalau kita tidak groeien. Vaak geven we iemand anders de schuld als wij dus niet kunnen gaan groeien. Saya katakan, Dat heb ik gezegd. firman Tuhan tidak pernah salah. Het woord van de Heer is nooit fout. Firman Tuhan tidak pernah kembali dengan sia-sia. Het woord komt nooit te vergeefs terug. Pasti ada sesuatu yang menempel di kita, benar? Er is altijd iets wat in ons blijft hangen. Tetapi kalau firman itu tidak groeien di kita, Maar als het woord niet groeit in ons, itu bukan salah firmannya. dat betekent dus niet dat het woord verkeerd is. Bukan salah orang yang memberitakannya. Ook niet fout van degene die dat dus aan gaat kondigen. Tetapi salah dari kita sendiri yang tidak mau membuat firman itu tumbuh di dalam kehidupan kita. Maar dat is onze eigen fout die dat woord niet wil laten gaan groeien in Benar, onszelf. Is het zo? Sekarang kalau kita sekolah, Dus nu als wij dus naar school gaan, kita belajar dari guru. wij leren van de juffrouw of de Kita mau meester, eksamen, wij willen examen gaan doen, kita mau dapat pententin of zoiets kan? wij willen allemaal cum laude gaan slagen. Berarti kita kan harus belajar. Dat betekent dat wij moeten gaan leren. Apa yang kita terima itu harus lebih baik lagi. Dat wat we dus geleerd hebben moet nog verbeterd worden. Begitu juga dengan firman Tuhan yang Dat is kita terima. ook zo met het woord die wij ontvangen hebben. Dan kita harus employen itu untuk tumbuh. En wij moeten dus dat verder gaan ontplooien om verder te kunnen gaan groeien. Dan kita boleh mendapat tadi yang Yohanes 8:32 ini, kebenaran itu yang memerdekakan kita. En dan gaan we weer terug naar Johannes 8 vers 32. Dat de waarheid ons vrij gaat maken. Bukan saya yang membuat memberi vrede itu, Niet ik geef jullie de vrede, tapi firman Tuhan itu yang membuat kita menjadi vrede. maar het woord die zal dus ons vrede geven en vrijmaken. Keputusan lagi di kita. Dus de beslissing is bij ons. Ya. Coba Yohanes 17 ayat 17. We gaan naar Johannes 17 vers 17. Heilig hen in uw waarheid. Uw woord is de waarheid. Amin. Amen.
Kuduskanlah mereka dalam kebenaran. Firman-Mu adalah kebenaran. Heilig hen in uw waarheid. Uw woord is de waarheid. Jadi, the best product itu adalah firman Tuhan dan Tuhan itu sendiri. Het beste product is eigenlijk het woord en God zelf. Kita nih cuma nyampein aja loh gitu. Wij gaan alleen maar het woord doorgeven. Tapi sekali lagi firman Tuhan tidak pernah salah. Maar nog een keer, het woord is nooit verkeerd. Ya. Firman itulah sendiri yang akan bisa juga memberi kita kedamaian, kesejahteraan. Het woord zal ons dus ook de vrede geven. Makanya kita disuruh apa firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan pagi, siang dan malam. En daarom Iya. moeten we ook het woord dag in en dag uit overpeinzen. Saya waktu itu bicara dengan suami saya, Ik praatte toen Ja. tegen mijn kita man. tuh tidak merenungkan firman Tuhan hanya itu pada pagi hari aja, pada waktu tertentu, zeg maar. Wij gaan dus niet alleen maar in onze stille tijd het woord overpeinzen. Coba perhatikan ibu, semua saya rasa gitu. Pada waktu kita bekerja, kadang-kadang kita mau tidur, ada aja Oke, segala later. sesuatu firman itu masuk, benar? Ook op andere momenten tijdens onze werk en overal, het woord komt dus in. Dan kadang-kadang saya mendapat tema-tema itu pun bukan pada waktu saya stille tijd justru, kak saya ya. En soms is het zo ook dat ik die thema's dus krijg niet in mijn stille tijd, maar tijdens mijn bezigheid. Tuhan bicara, oh iya ini, God praat tegen mij. ya, oh iya Oh, ini. dit is dit Tuhan. en dit is dat. Nah itu terus saya catat cepat-cepat. Apa? En dan ga ik dat even snel opschrijven. Karena saya tahu firman itu kalau nggak dicatat dia akan hilang. Want ik weet als je dat niet op gaat schrijven, ben je het gelijk vergeten. Dan itulah saya baru bisa mendapat justru temanya itu yang bisa dapat sesuai dengan apa yang kejadian pada hari itu gitu loh. Dus het thema die krijg ik altijd op die dag als ik het mee ga maken. Kadang-kadang justru kalau saya cari-cari nggak dapat malahan. Soms is het zo, als ik juist ga zoeken, vind ik het niet. Apa sih Tuhan gitu ya? Wat is het de Heer, wat moet ik doorgeven? Justru Tuhan kadang-kadang ini saya ya, Dus soms is het zo saya nggak dapat apa-apa. dat ik helemaal niks krijg. Tapi kadang saya rustig, saya bilang Tuhan tolong, tidak terlepas. Maar als ik rustig ben en ik zeg van Heer help mij, dan komt er iets. Mantap. Kebenarannya lah yang memerdekakan kita. Zijn waarheid, die bevrijdt ons. Oleh karena itu Tuhan mengajar juga kita En daarom gaat Hij ons ook leren ya untuk mau berbicara apa adanya gitu loh. Ya is ya, nee is nee. om te zeggen ja is ja, nee is nee. Ya coba deh Matius 5 kalau nggak salah. Ya, ya. Ini. In Matthäus 5 vers 37. Laat het ja dat gij zegt ja zijn en het nee nee. Wat daar bovenuit gaat is uit den boze. Gak ada kan? Ya. Of nee. Het is alleen maar ja of nee. In het midden is er niks. Kalau salah ya salah. Als je verkeerd bent, ben je verkeerd. Kalau benar ya benar. Als je goed bent, dan is het goed. Tapi maar seringkali kita ketengahinnya ya maar. Maar dat woord maar, die in het midden staat, daar willen we altijd naartoe Benar gaan. nggak? Ya maar toh. Kita sering ya, saya juga, saya ngomong karena Wij saya doen juga het vaak suka. en ik ook. Ya, tapi iya nggak ada iya apa ya, nee apa nee. Het is alleen maar ja of nee. Kalau kamu berbuat salah ya saya salah. Als je fout hebt gedaan, dan is het verkeerd. Kalau saya benar ya saya benar. Als ik goed heb gedaan, dan is het goed. Tapi kita manusia, ya maar enggak loh, maar dit, maar dat. Maar wij proberen eruit te komen. Coba belajar ini. Saya kalau baca ini saya juga malu sendiri loh. Als ik dit Saya vers ya. ga lezen, dan ben ik zelf verlegen. Karena Word ik saya zelf sering verlegen. juga mencoba untuk keluar dari kesalahan saya dengan maar. Want ik probeer zelf uit te komen uit mijn fouten om maar te gaan zeggen. Apalagi tegen suami saya, ya maar ya. Vooral tegen mijn man. Zeg ik hoeveel keren je maar. Ya, ini padahal saya udah salah, maar nggak gitu. Ada aja. Eigenlijk
ben ik al verkeerd. Tapi Tuhan ajarkan. Lebih enak kan ya apa nee, bener nggak? Het is prettiger om te zeggen ja of nee. Kalau saya benar ya sudah, Als ik vrede. gelijk heb, dan is het ja. Als ik verkeerd ben, is het Minta maaf. ja. Excuses aanbieden. Ya, saya juga kemarin sedang bicara dengan anak saya keluar sedikit lagi ngobrol-ngobrol. Ik ging gisteren even kletsen met mijn kind. Ya, mijn dokter saya bilang ya tentang anaknya, tentang Over Ja. haar kind. kenapa maksudnya dia pokoknya dengan cara apa houdingnya itu, houding anak itu gitu De lah. houding van die kleine. Ya, di kleine. Terus saya bilang iya kamu sih suka ngomong begitu jadi anak itu suka ikut gitu loh kan. Jij zegt zulke dingen voor dat kind. En dat kind gaat dus ook naapen. Terus anak saya bilang gitu. Mijn dochter zei, Iya, dia Judas juga omanya juga begitu katanya. nou, dat kind is een beetje gemeen, maar de oma is ook zo. Oh, terus saya ketawa. Iya, omanya juga suka Moest ik Judas even gaan sih. lachen, ja. De oma Streng kan lah ook gitu, soms ja. streng zijn, ja. Aduh, saya ketawa. Oh iya bener juga ya. Saya bilang, oh iya bener juga. Saya nggak ngelihat saya diri saya sendiri Oh, het is soalnya. waar ook, ja. Ik kijk niet naar mezelf af en toe. Tapi waktu anak saya bilang gitu, saya ketawa Nou, sendiri. toen moest ik wel even gaan lachen. Toen mijn dochter dat Mama zei. nih tegen nyalain orang aja katanya. me. Ze zei, mama, je geeft anderen de schuld. Oh iya saya ketawa. Oh iya iya bener. En toen moest ik bener. wel even lachen. Nah, belajar? Ja, ik heb weer wat geleerd. Iya, oh iya bener juga. Kalau anak itu tuh ya gara-gara omanya. Ya kopasan kan omanya. Aduh. Ja, het is waar, want die kleine ga ik oppassen. Ya itulah. Jadi itulah kita belajar untuk mencari kebenaran firman-Nya. Dus wij moeten dus leren om de waarheid van het woord te gaan volgen. Dan kita juga harus mau berbicara sebenarnya. En wij moeten ook de waarheid gaan spreken. Ya, jadi kita mau membenahi setiap diri masing-masing. Saya nggak bilang orang. Dus wij moeten in onszelf alles in orde gaan maken. Ya, sehingga kita boleh dalam keadaan yang sukar apapun kita tetap ada vrede bersama Yesus. Dus in welke problemen we ook bevinden, dat we die vrede hebben in Jezus. Ya, kalau kita lihat dunia ini, Als we de wereld gaan kijken, in de wereld gaan kijken, COVID-19 ini, en de COVID-19, tapi lihat anak-anak Tuhan enjoy aja tuh. kijk naar de kinderen van de Heer. Die genieten er allemaal van. Nggak ada yang pusing ini itu, semua enjoy aja. Die maken geen drukte om dit of om dat. Die Ja. genieten ervan. Karena kita tahu Want wij Tuhan ada weten, bersama kita. God is met ons. Karena dia katakan apa? Firman-Nya janji, aku akan mengadakan perbedaan Want hij zei van, ik zal dus een onderscheid gaan maken untuk orang-orang yang mengikuti Tuhan Yesus voor degenen die mij gaan volgen dengan orang-orang yang tidak mengikuti Yesus. en voor degenen die mij niet gaan volgen. Saya pegang itu terus. Dat hou ik dus vast. Karena Tuhan kita berjanji Want onze God die heeft beloofd, kita ada dalam perlindungannya. wij zijn in zijn bescherming. Ya. Oleh karena itu harus kita takut akan Dia. Dus daarom moeten we dus bevreesd zijn voor hem. Dia lihat hati. Hij kijkt naar ons hart. Dia tidak pernah tidak lihat. Mungkin saya bisa schijnheilig di depan Bapak Ibu. Saya bisa. Misschien kan ik schijnheilig gaan doen voor u. Apa kabar broer, zus? Hoe gaat het met uw broer? Hoe gaat het met uw zus? Terus sampai keluar saya bilang, En als ik naar buiten ga, dan denk ik van, die hoef ik niet te Tuhan hebben. lihat. Maar God ziet alles. Amin. Amin. Itulah kita membenahi setiap. Ya, tutup. Amsal ini. We gaan Yes. dus met deze spreuken afsluiten. Yes. Wie waarheid spreekt, deelt mee wat recht is. Maar een leugenachtige getuige bedrog. Tetapi saksi dusta menyatakan tipu daya. Amin. Amin. Maar een leugenachtige getuige bedrog. Jadi lebih baik kita siapa mengatakan kebenaran, Dus wie de waarheid zegt, menyatakan apa yang adil. die zegt eigenlijk ook dat wat recht is, rechtvaardig is. Tapi saksi dusta menyatakan tipu daya. Maar een leugenachtige getuige
is bedrog. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, Amin. amin. Terima kasih ya Bapak. Dank u wel, Heer. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Jezus. Firman-Mu ya dan amin. Uw woord is ja en amen. Ajar setiap kami anak-anak-Mu ini Tuhan Leer al uw kinderen, Heer, untuk bisa berjalan di dalam kebenaran-Mu. om in uw waarheid te kunnen lopen, te kunnen wandelen. Tanpa Engkau kami ini tidak ada artinya. Zonder u zijn wij helemaal niks, Heer. Karena Engkau kami menjadi orang yang luar biasa. Door u zijn wij buitengewone personen. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Jezus. Ajar kami terus Leer ons verder untuk berjalan di jalan kebenaran-Mu. om naar uw waarheid verder te gaan Terima volgen. kasih biar hari ini menjadi hari yang Dank u wel. indah terus bersamamu. Dat deze dag een hele mooie dag mag zijn met u. Engkau yang memberkati setiap anak-anakmu di seluruh dunia dimanapun. U zegen al uw kinderen over de hele wereld. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Heer. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap In syukur. de naam van Jezus hebben we gebeden en gedankt. Amin. Amen. Lord bless you and keep you. Make His face shine about you. He bless you. Lord turn His face toward you and keep you. One more time singing the Lord.
Biarlah cahaya Tuhan terus menyertai engkau. Dat God verder in ons gaat schijnen. Diberkatilah anak-anakmu. Gezegend zijn uw kinderen. Diberkatilah cucumu. Gezegend zijn uw Bahkan kleinkinderen. diberkatilah generasi-generasimu. En ook de volgende Di dalam generaties. nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. God zegent jullie. Sampai tanggal 19 Tot de 19e. kita akan merayakan hari Natal. Wij zullen dus onze kerstfeest gaan vieren. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen.